Assalamualaikum teman-teman. Nah, akhir-akhir ini sering kita mengalami batuk flu atau bapil karena udah mulai masuk musim penghujan atau musim akhir tahun. Nah, buat teman-teman kudu mempersiapkan kekebalan tubuhnya ya. Nah, buat teman-teman yang terkena batuk flu, ini ada resep obat batuk alami. Nah, bahan-bahannya itu ada buah pir, bahan dasarnya. Kenapa kita pakai buah pir? Karena buah pir mengandung vitamin C. Nah, vitamin C ini bagus banget untuk kekebalan tubuh kita, seperti merangkal radikal-radikal bebas seperti flu dan batuk. Nah, buah pirnya ini kita pakai 1 biji aja ya teman-teman, dan jangan lupa dicuci terlebih dahulu. Nah, setelah kita cuci, boleh kita potong seperti ini. Kalau buat obat batuk dari buah pir ini, dia ada 2 opsi, yaitu dikukus atau direbus. Nah, kebetulan saat ini kita mau rebus aja biar nanti airnya bisa kita minum agar hangat di dalam tubuh kita. Nah, ini kita potong-potong seperti ini, dan jangan lupa juga bagian tengahnya dibuang ya teman-teman. Nah, kalau untuk dikukus itu teman-teman boleh buat buah pirnya itu menyerupai mangkuk. Nah, ini ada cengkeh bahan kedua. Nah, cengkehnya ini teman-teman boleh tusuk-tusuk ke dalam badan buah pirnya, atau nanti teman-teman boleh masukkan aja langsung ke dalam rebusan airnya. Nah, udah seperti ini. Jangan lupa teman-teman, oh ya, cengkehnya jangan lupa dicuci terlebih dahulu ya teman-teman. Nah, teman-teman opsional mau buat cengkehnya 2, 3 juga nggak masalah ya. Nah, ini kita tusuk-tusuk ke dalam badan buah pirnya biar dia lebih estetik aja seperti ini teman-teman. Nah, lanjut, udah seperti ini, buah pirnya dan cengkehnya udah selesai. Saatnya kita buat rebusan airnya. Nah, ini kita pakai panci, kemudian masukkan air dan kayu manis. Untuk airnya teman-teman bebas ya mau takar seberapa banyak. Nah, lanjut, ini kita masukkan buah pirnya ke dalam. Nah, ini kita kukus sampai nanti airnya itu berkurang sedikit ya teman-teman. Nah, ini kita tutup. Lanjut, kita hidupkan apinya dengan volume sedang ke kecil. Nah, ini dia teman-teman, udah siap. Saatnya kita hidangkan, dan jangan lupa teman-teman boleh ditambah sama madu. Wah, ini enak banget dimakan panas-panas ya teman-teman, buat badan hangat. Dan ini buah pirnya udah betul-betul empuk saat kita makan.